قد الله مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن ذبابة أبدا في جسمه الحسن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى أثر بول منه في علن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفياذا بمؤاخذتني يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراك ومن محن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتح لحق رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سنر شيخنا ورب أرواحنا كي هجيد يا الدين بن كي هجر الخير ونر شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف ونروح المؤلف القدام الشيخ الحبيب علوي بن أحمد بن الحسن بن عبد الله بن علوي الحداد بعلوي وأصولهم وفروعهم أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جانبة لكل خير نافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa an-nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil ilmi wasahhil lana abwaba fadlika wanshur alaina min khadaini rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Imamul Muallifu rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa barakati ulumihi wa bikum fid dharain amin. Qala radhiyallahu ta'ala ankum. Mari para jemaah sekalian, kita sambung pengajian kita, masih bicarakan tentang keutamaan daripada suratul Ikhlas dan Al-Mu'awwidhatain, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan ada salah seorang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap kali menjadi imam salat pasti surahnya Al-Ikhlas, pasti subuhnya Al-Ikhlas, zuhurnya Al-Ikhlas, An-Nas juga Al-Ikhlas, asarnya Al-Ikhlas, kemudian maghribnya juga Al-Ikhlas, sampai juga isya'nya Al-Ikhlas. Hal ini sampai kepada telinga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua sahabat mengadu, mengeluhkan permasalahan ini kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ada salah seorang sahabat engkau yang kalau menjadi imam selalu pasti surahnya adalah surah Al-Ikhlas, pasti surahnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bukan beliau enggak hafal, bukan, beliau hafal. Kalau kita emang enggak hafal. Kalau beliau ini hafal, surah-surah hafal, tapi beliau setiap kali menjadi imam selalu pasti surahnya adalah Al-Ikhlas. Dibaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dipanggil ini sahabat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya, wahai sahabatku, kenapa engkau sampai demikian? Imam subuh bacanya Al-Ikhlas, imam zuhur, kemudian asar, maghrib, isya juga sama. Kenapa demikian? Kata sahabat ini kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sesungguhnya saya cinta kepada surah Al-Ikhlas. Jadi ini sahabat bukan tidak hafal surah yang lain, tapi melainkan sahabat ini sangat cinta kepada surah Al-Ikhlas. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbuka iyyah tudkhilukal jannah, yudkhilukal jannah. Kecintaanmu kepada surah Ikhlas memasukkan engkau ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para jamaah sekalian, dalam hadis yang lain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yunadi munadin yaumal qiyamati. Nanti ada seruan dari Allah pada hari kiamat. Ada malaikat memanggil pada hari kiamat,
memanggil dengan kalimat ala liyakum madihur rahman. Silahkan berdiri, silahkan bangun. Orang-orang yang selama hidup di alam dunia sering memuji-muji Allah Subhanahu wa taala. Nanti ada hamba-hamba Allah yang selama hidup di alam dunia selalu senang memuji Allah Subhanahu wa taala. Pada hari kiamat nanti malaikat berseru pada semua hamba Allah tersebut, ala liyakum madihur rahman. Silahkan bangun hamba-hamba Allah yang senang memuji Allah selama hidup di alam dunia. Siapa yang bangun di antara hamba-hamba Allah yang demikian? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dia bersabda, "Fala yaqumu illa man kana fid dunya yukthiru qira'ata qul huwallahu ahad." Maka yang bangun pada waktu dipanggil oleh para malaikat dengan kalimat demikian hanya orang yang hidup di alam dunia seringkali menyebutkan membaca surah Al-Ikhlas, dibaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bahkan para jamaah sekalian, Al-Imam At-Tabarani rahimahullah, bukan Tabrani tetapi Al-Imam Tabarani, salah seorang ahli hadis, beliau meriwayatkan hadis dari Sayyidina Imam Abu Umamah radhiyallahu taala anhu. Beliau mengatakan, "Ata inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Jibril wa huwa bitabu." Pernah satu kali malaikat Jibril mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan beliau sedang ada di negeri Tabu, di kota Tabu. Faqala, maka malaikat Jibril berkata kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ishhad janazata Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani." Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saksikanlah jenazah dari sahabat engkau yang meninggal dunia. Siapa namanya? Sayyidina Imam Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani rahimahullah. Sahabat ini meninggal dunia, dikabarkan langsung oleh malaikat Jibril kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kemudian keluar. Ini bumi Allah lipat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril kemudian mendampingi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau Rasulullah menjadi imam salat jenazah sahabatnya ini yang bernama Sayyidina Imam Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani rahimahullah. Nah, dia langsung jadi imam. Kemudian diikuti oleh malaikat yang jumlahnya wa nazala Jibril fi sab'ina saffan minal malaikah. Malaikat Jibril turun bersama 70 saf barisan malaikat untuk mensolatkan jenazah sahabat Nabi ini yang bernama Sayyidina Imam Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani rahimahullah. Subhanallah, Nabi menjadi imam langsung. Kemudian malaikat Jibril menjadi makmumnya, diikuti dengan 70 saf malaikat, 70 barisan malaikat menjadi makmum salatul jenazah dari sahabat Nabi ini Sayyidina Muawiyah bin Muawiyah rahimahullah. Kemudian selesai disolatkan, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kagum, ini sahabat ini luar biasa pangkatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai demikian Allah perintahkan Rasulullah untuk mensolatkannya. Allah perintahkan malaikat Jibril bahkan 70 saf malaikat untuk mensolatkan jenazah daripada Sayyidina Imam Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani rahimahullah. Sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, bima balagha Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani hadhihi al-manzilata?" Wahai malaikat Jibril, dengan sebab apa, dengan kerjaan apa sahabatku ini mencapai kedudukan maqam yang sangat tinggi di hadapan Allah? Sampai demikian luar biasa dahsyatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kedudukannya, maqamnya sangat tinggi di hadapan Allah. Qala,
Maka malaikat Jibril beliau menjawab, yaqra'u qul huwallahu ahad qa'iman wa qa'idan wa rakiban wa masyian. Sahabat engkau ini wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidina Imam Muawiyah bin Muawiyah Al-Muzani rahimahullah, zikirnya, wiridnya, kerjaannya yang sering dibaca apa? Membaca surah Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berdirinya membaca itu, duduknya membaca itu, berjalannya sampai diamnya membaca surah Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka kita insyaallah istiqamahkan kalimat tersebut ya, agar kita insyaallah akan mendapatkan harapan kita, mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, di samping kita baca surat Ikhlas, kemudian juga kita bisa hadiahkan surat Ikhlas ini untuk orang yang telah meninggal dunia. Mana buktinya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan dalam kitab beliau yang lain, kitab Nuzhatul Madaris wa Muntakhabun Nafais, pengarang rahimahullah beliau mengatakan, kana ba'dus salihin yazurul qubura fa adrakahu an-naumu lailatan falam yazurha fara'al amwata ala kuburihim fasa'alahum hal qamatil qiyamah. Sebagai orang saleh kerjaannya berziarah kepada kubur. Apakah diperbolehkan? Diperbolehkan. Ziarah kubur diperbolehkan. Baca surah Yasin, baca kalimat la ilaha illallah, baca istighfar, baca tasbih, baca selawat. Kemudian kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala menghadiahkan semua bacaan kita. Apakah diperbolehkan? Ya, diperbolehkan. Siapa yang mengatakannya? Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab beliau Ar-Ruh. Dia mengatakan demikian, setiap bacaan-bacaan Quran yang kita baca, istighfar yang kita baca, zikir yang kita baca, selawat yang kita baca, dihadiahkan, kita doa kepada Allah, kita hadiahkan kepada orang yang telah berpulang ke rahmat Allah, maka pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian. Ini seluruhnya ada keterangannya dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sifat orang saleh, berziarah kepada kubur. Kemudian dia lihat satu hari dia kelupaan, dia ketiduran satu malam sehingga tidak berziarah kepada kubur tersebut, yang pada akhirnya dia bermimpi melihat ahli kubur yang biasa dia ziarahi, melihat semuanya ada di atas kubur mereka. Fasa'alahum hal qamatil qiyamah. Maka ini orang yang saleh bertanya kepada ahli kubur tersebut, apakah sudah terjadi hari kiamat? Qalu la, tidak, belum terjadi hari kiamat. Walakin marra alaina Thabitun al-Bunani mundu 20 sanatan faqara'a qul huwallahu ahad 30 marratan wa ja'ala thawabaha lana fanahnu taqassamuha min dhalika al-yawm famastawfaina ba'du. Ada salah seorang ulama tabi'in kepada ahli kubur ini mengatakan, ada salah seorang ulama tabi'in yang bernama Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah. Ini ulama tabi'in yang seringkali bertemu dengan sahabat Nabi Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, pasti mencium tangan daripada Al-Imam Anas bin Malik radhiyallahu an. Ini nas, dalil dari para ulama bahwa mencium tangan orang yang saleh, orang yang berilmu, atau orang yang memang ahli ibadah, ini dianjurkan, bukan bid'ah dalalah. Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah, beliau setiap kali bertemu dengan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, pasti mencium tangan daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Sampai kata beliau, saya mencium tangan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an karena tangan ini tangan yang seringkali memegang dan mencium tangannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mencium tangan orang-orang yang saleh, orang-orang yang dekat kepada Allah, orang-orang
orang-orang yang memang takut kepada Allah, orang-orang yang berilmu, bukan bid'ah dalalah. Sudah dilakukan oleh Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah. Setiap kali beliau bertemu dengan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, demikian beliau ambil tangan Sayyidina Anas bin Malik, beliau cium tangannya. Kata beliau, tangan inilah tangan yang sering memegang dan mencium tangannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka pengarang rahimahullah dia mengatakan, Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah sudah 20 tahun setiap kali berziarah ke kubur tersebut, apa yang beliau baca? Faqara'a qul huwallahu ahad 30 marratan. Beliau baca surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa kali beliau baca? 30 marratan, dibaca sebanyak 30 kali. Ini kita kalau nggak keburu baca Yasin, nggak keburu baca istighfar, baca tasbih, sudah baca surah Al-Ikhlas 30 kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Baca 30 kali. Sebagaimana Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah dia mengamalkannya. Beliau selama 20 tahun membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 30 kali apabila ziarah kubur. Kemudian wa ja'ala thawabaha lana, kata ahli kubur itu. Dan Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah beliau menghadiahkan pahala bacaan surah Al-Ikhlas untuk kami. Maka diperbolehkan selesai membaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sebanyak 30 kali, kita mohon kepada Allah, ya Allah, sampaikanlah bacaan surah Ikhlas saya untuk ahli kubur seluruhnya, sampai kepada mereka semua. Ini sudah dilakukan oleh Sayyidina Thabit Al-Bunani rahimahullah. Kemudian para jamaah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda tentang keutamaan daripada surah Al-Ikhlas. Pengarang rahimahullah beliau mengatakan bahwasanya orang yang membaca surah Al-Ikhlas berapa kali? Man qara'a as-samadiyata mi'ata alfi marratan, mi'ata alfi marratin, aw quri'at lahu aw ittafaqa lahu fi umrihi kullihi hadzal adad, fa innahu yakunu yaumal qiyamati mukaffiran littabi'at wa annahu yunadi munadin ya madihallah udkhulil jannata. Kata ulama yang mengambil dari ucapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Nabi bersabda, ini hadis daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata alfi marrah, orang yang membaca surah Ikhlas sebanyak 100.000 kali, faqad ishtara biha nafsahu minallah, maka sungguh telah membeli dirinya dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pengarang rahimahullah beliau mengentumkan hadis dari Rasulullah sallallahu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa nada munadin min qibalillahi ta'ala fi samawati wa fi ardih, Allah memanggil, berseru, ada seruan dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba Allah yang membaca surah Ikhlas sebanyak 100.000 kali. Ala inna fulanan daifullah, ketahuilah si fulan bin fulan merupakan tamunya Allah Subhanahu wa taala. Faman lahu tiba'atun falyakhudha minallahi azza wa jalla, orang yang memiliki sangkut paut kepada ini orang, maka langsung ambil langsung dari Allah Subhanahu wa taala sebab keberkahan membaca surah Ikhlas sebanyak tadi berapa? 100.000 kali. Bagaimana caranya? Maka Al-Imam Abbas radhiyallahu anhu beliau mengatur caranya agar kita mencapai bilangan tadi. Bagaimana caranya? Yang pertama, man qara'a as-samadiyata mi'ata alfi marrah, orang yang baca surah Ikhlas sebanyak 100.000 kali, atau awittafaqa lahu fi umrihi kullihi hadzal adad, atau selama hidup di alam dunia
dia baca surah Al-Ikhlas mencapai bilangan tadi, mencapai bilangan 100.000 kali. Selama hidup di alam dunia dia bacakan surah sunnah. Surah ini sunnah dibaca setiap kali salat fardu 3 kali, subuh 3 kali, zuhur 3 kali, asar 3 kali, maghrib 3 kali, isya 3 kali. Bahkan dalam madhab kita, dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an, ada hadis dari Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, yang membaca surah Al-Ikhlas setiap kali sembahyang berapa kali? Ihda asyrata marratan, 11 kali dibacanya. Jadi boleh antum baca 3 kali atau 11 kali diperbolehkan. Ada hadis dari baginda Rasulullah SAW. Apabila selama hidup di alam dunia mencapai bilangan ini, mencapai bilangan 100.000 kali, kata baginda Rasulullah SAW bahwasanya hal itu dapat menggugurkan at-tabiat, dosa-dosa yang berkaitan dengan hak-hak manusia. Misalnya ada hutang kepada orang lain, ada barang yang belum kita kembali ke orang lain. Ini disebut dengan tabiat. Apabila ada orang yang membacanya surah Ikhlas sebanyak 100.000 kali tadi, maka dia merupakan, kata Rasulullah SAW, Baifullah, tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kata baginda Rasulullah SAW, orang yang memiliki sangkut paut hak kepada orang tersebut, maka langsung mengambil dari Allah Subhanahu. Ini merupakan jaminan dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda tentang keutamaan daripada surah Al-Ikhlas. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, ini hadis daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, man qara'a ay inda dukhulihi baitahu qul huwallahu ahad marratan burika alaihi. Orang yang membaca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ketika hendak masuk rumahnya, sunnah kita sebelum masuk rumah kita, depan pintu rumah kita, baca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, burika alaihi, maka orang yang membaca sekali diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man qara'aha marratain burika alaihi wa ala ahli baitihi. Orang yang membaca surah Al-Ikhlas 2 kali diberkahi oleh Allah untuk dirinya dan untuk anak-anak istrinya. Jadi subhanallah, maka sunnah kita sampai rumah kita, depan pintu rumah kita, baca Al-Ikhlas sekali, Allah berikan keberkahan untuk diri kita. Baca 2 kali, Allah berikan keberkahan untuk diri kita dan untuk anak istri kita. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man qara'aha 3 marrat burika alaihi wa ala ahli baitihi wa jirani." Orang yang membaca surah Ikhlas 3 kali, maka diberkahi Allah Subhanahu wa taala untuk diri orang yang membacanya, untuk anak istrinya, bahkan untuk tetangga-tetangganya. Sebab ini orang membaca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bahkan pengarang rahimahullah menganjurkan, sebab adanya hadis dari baginda Rasulullah SAW, orang yang sedang sakit hendaknya memperbanyak surah Al-Ikhlas. Sakitnya ringan, apalagi sakit yang sudah berat, yang sudah kritis, dianjurkan membaca surah Al-Ikhlas diperbanyak. Bagaimana janji dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad fi maradihi alladhi yamutu fihi. Orang yang membaca surah Ikhlas di sakitnya yang bawa kematian, karena ada sakit yang membawa kepada kematian. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca surah Ikhlas
pada waktu dia sakit hingga dia meninggal dunia, yang pertama kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuftanu fi qabrihi, tidak akan ada fitnah kubur untuk orang yang baca demikian. Yang kedua, wa amina min doggatil qabri, aman tidak terkena gencetan kubur. Yang pertama itu demikian, tidak ada fitnah kubur bagi orang yang masa sakitnya memperbanyak surah Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang kedua, Allah amankan tidak terkena gencetan kubur. Yang ketiga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahrat malaikah yaumal qiyamati bi akuffiha hatta tuzizahu sirata ilal jannah. Malaikat yang sangat banyak langsung membawa orang yang sakitnya membaca surah Ikhlas, dibawa pada hari kiamat dengan malaikat yang sangat banyak sampai ini orang melewati jembatan as-sirat sampai masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sunnah kita pada waktu sakit ringan ataupun berat maka disunnahkan untuk membaca surah Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsika. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ard. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asad. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersama-sama subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.